omwancho omurigereri tete tobwati story ingora tumirane comment section onge birengero byao kulingana naye. Mtu akoleta mapenzi chira undire ngamu akaleta mapenzi ya bono nare ko clarify nga nyenyaruke nturaiga nere nana ko ga nyaruke tigayo clarify you know compliment clarify kira ara kira na ikwense mende ngoja ajitore toto anza alia se introduction story ko genda ngona buna momanya ine na riziki gocha bakabalero iga asa Maria Tanguru Marion Kirgo. I'm a mother of one. Seitonka woivorune sani range na magombo. Njena mayete riziki through farikei. Ekero riziki arwarete atagetobo konyi wa basani. Mono njena rengo musani ofarikei. Twamanya ine kerako nyakoraya sikori yabagenyi bako ba ase committee ya gokonya riziki ende nyakitari. That's how I knew him. Ono kurwabu twabere toko ba friends on a personal level. Twabere na botoko meet, we can have coffee, we can have dinner like friends. Like chitariki okay no nyemo isakorigererie kerabwate launch chitariki 7 December igari ATC no naringe mo bakini korigererie keraba sani baye bako mukwani nabo mokondoraga bwekero nko muhaga kurwabu ngonya gukwana torerende ngonya gukwana tore I have evidence taringa nkungaine. They know you know me. Farike, you know me. If you want that evidence, I have it in my phone. Tinko nyara gukwana kusima. Na bongo screenshot I share. Na onyena ye pasta na bongo screenshot o ngiri. Yandra ene story. Wana kurwabu titariki 28 December yarenge Saturday tina chete kanisa. Nyora riziki yako ngakresimi around 5 in the evening. Akambori ngayo ankwana tina kyomwanchi ngamutebimbu yande igangai ngamutebi nyumbande na kirero waswa nyumba mapema igakwa rure kanisa ngamutebi yaya tinchi eti kanisa rero nabwate spirit akamana gontebirende togoche tauni nkogorere dina nchenga teba ngamutebi ngocha narenge tauni kokora shopping gari Naivas juu nimbwate hoteli daraja 2 ni Asinani Motors kokorande shopping na bongwetera nkagenda kerana ika agante bibononye kugenda Naivas na iche na achire gochagana Naivas nchenga ika Naivas tachiti Naivas nchenga kora shopping yane nkamwakira nende simi nkamubori ngayore agantebi nonde ga garage mate na achire cross gari ngare ngamutebi sawa garage na mwane teriare. Yani ase kwerende yue hoteliere ni kwa garage hapa daraja sabantu banyemanyite nchenga chankabeka shopping nyomba akanga kiresimi akambori ngayore ngamutebibono nonde paraga agantenga nyisida ikaibiri kumbe all the time area ko ngakira tarenge tauni nyomba arenge agatirimboka kurumwaye akango yeri insabu tokagenda tauni Diplos karato eka Diplos agantebi abwenerete kogenda Kendu Bay gusi solar artist group ya solar artist imbabwate functioni abagera babwa ligete nkogenda rororo can you join me ngamutebi bono rende mwana na chite nke sugukutara irana nchemfriend na butogotara tinare kwanga tokagenda Diplos na boturagere takante rafiki aye nara umutebi atagete atanda chiko comfort ye family gete keumbu lakini tari willing agante bitigamorange yacho gocha tukwane ntutogende Kendu Bay akarangeri umusani oyoye keracha akoruku Evans nganyora Evans no muntu umanyete karona mubori ekara no muntu ngamubori kwani mumanya ine na Evans agantebie Wana karamat antebi to kai karansari evan sanyorete nindagerere mesa iguru tukuragira
tukakura kara twakura Evans aga convince Riziki tukagenda Keumbu kara twigete Keumbu muchori nabo tukoreta amasabo by the way ninje nasomete Kibungo kara twakura gosome Kibungo tugatera agabo agatera agakura kitogosoka kuri umuchori gera around saa 6 ya butuko kara twasoka twagenda para agachigwokie gari yaye ekanga guoka akabolingi kyabera egari yaye wana korwa bekere gari yanga guoka bagachaka kurigina ki ngaki Keumbu ninche ntochete Keumbu. I have the photos that we took there. Ayekwane story tigakonya kurigerera nothing. Naende in comment section gevo chanda. I'm ready to mute the comment section. I reso that kuriger comment section. Ngaru karu twatene na para gari yangire guoka bakalaya bakaligia makanika eyusa stengi mas bono saa 7 ya isire koba kero saa 7 yaba egari no daddy I'm coming. Hi. I need to see Coco hug. You want to hug me and then Oh no, okay go. Bono na I'm forced ingicha online ingeresa exactly bakabogakia ukogendera onye bugakiete totebi karange simi tolo chinche ngumande Kera muigete ngirete ifo mutareka mangana yande eyinza ngapi nandikire muigete mwaye exactly because imware ngeke umusasa era around zangapi muigete mwaye toyabone details chile very clear about yogo ikoko kwa inobo no otari gotocharo kikende gionse eto chieta bono buna abantu bakwenda buna buate girlfriend ne boyfriend kwarado ugaikagali kero toika tokarara biya kero twara arabia inchenga bwata nkanyora araire ninsatati ara mukozi inchengo boka 5 naenda natiko igore biasara nkagenda nkaigore biasara by then alenge very lenient nkaenda nkaigore biasara baba koratiga tiga amangana yobwate toerese story buna moigete mwariziki nyomba oriziki era asigete togaika nyomba egarto ikanyombe erega tokarua tokagenda boriri agankomora mara 10 gosemara limo mambi bogakia to story une story totai bona kero twagenda mwae toika around it was around saa 7 ego swasa kidogo tu tokarara nona ikirabu bona kara twarara mwaye erega iga daraja mbili Sinani Motors when you come from town ekara korokoro town it is on your left side asenju kuna cross hotel apartment nerere rugurugari mwaye gere second floor nyumba ye kona erero yuka kero ko igorogo swa nyumba on your left side 3-seater and then 2-seater and then na hizi 2-seater zingine na begete motu wae na begete TV stand lakini TV etaiyo chikarte ni chiricha grey white and black ekero moigete nyomba motara ikera se mokorara moigwana nete ngatoende torare mwaragerete mugesibia gose mugakora kendere kionsi before motara land borire konyora twaragere ku town toge gendreba kwa manyana ne sibeti saa 12 ya marogoba igonkwara bete liswali neri baba ekero moigete nyomba aga emwachiete direct go chibolere go senaki Ndo ikaransa because it was me imbo tuko yarenge ntwari we ikaransa we went direct to the bed. Okay. Kandra ne story ya ntogo inta. Akero mwaso ago chibolere. Inki mwachagete gokora. Twachagete tuwaka chi story chiri chianomo bune function ya yarenge bune function ya maombi ya yarenge yani gorende buna basani buna tomanya ine. Okay. Gande moto ne story.
Nto basta kuba kubeka bya kwanza igabwe karamo ake story ya nomo mwagambe te bona bunande iga ngokomoro regenteke nebe igete bose egwatete tubankomore ekera nkomo ire nkorara buna kongakana nto agambe tebe nande nero byo kondige tutarinje na murige una kiago tete buna nere sa kururita ngani kera ngakirite simi akamburi ngayinde abuno to kwa ebe imoi wana neta according to you 40,000 korara tira undi irenga tira undi nyana ko te pasta kuruna na target life want to win no koraiga indairesa nkore bwana umwa ochago bwana indairesa nkore aya ojage network gendra story ya toja ko boli maswali ma ko story kumenya ko boli maswali gendra igangore ko kwane story mumanya ko mbori bona maswali aya gendra korwabo ncenga teba tigambo ke mutige karaire kyagera ngo cyande bado monyore karaire by the way ngavuka ngenda ngaigore biasara akamenya ko mbori nganga yore ngamotebe ni konyore chinse cha kombori nganga yore konyora naira ni remurangunde kairana nabegete t-shirt ya Manchester United Mkairana ngamanyora no wale borire tukakwana njena maye tukusinabwate simu esimi maye tabwata gutumeka chisimi abwate ni ibere eyabwata ale live na nde simi nero endenke agantebinga tenena igabwe wa drop igoro esimi nero roro inchoma nyabona naso mwaye gentonke na kunira no na machi tindani aka ngarusie kwerende ngarusie simi yo nkamwerere kana na mwerere nkamenya ko muborire nde nakiri twaga konyoro ngakire chibiche ibere chibiche chino chire asesimi ya yemi karamuchie tenere botukeli aigetanda chibicha ibere monkore taiga mona bonkara stand geretiga nkamatebe na akeru chisimi ne kwerende bona tigangende ne simi bakasoko koraki okongera chibesa tatuare titangutangu tatuare tukwego sakonde agantebirigie pin turusie na kwerendere sim card ya ringing ngarusie sim card nkamwa nchenga tirimbo kanesi mekero na agenda nande agacha mugaso kindo hotel mate kindo hotel gari agacha atagitara agere lunch amana kogenda lunch nere ya ringe nyanchwa college agacha ngasoka para ngamukwani agantebita ko nyara gutambuka saga bridge yaku agoso kuchimwane singi tunabwatikra graduates akagenda agenda nchenga tigara hotel obuya kerotoren sabu para umusani yone naro kuruku Naomi happens to stay in the same building bamenya tenere kero na batiga para gabuna Naomi bakagenda agante yo ikire nyanjo uko kwa college korwa bunchenga gendera ne biasara akamboni bebe wakore biasara nora ndetere simeri nerongo korere gasiane ngamutete katonyora ne maragoba tokore kitukwane ngamanya ko mutebi enyumba yawo ni nchafu ni bwenerete nero obusafi tigaye kero tumeranire marogoba tukwane marogoba agacha buya erabiye kakari nete pigipigi kyagere gari yenja sarigeti akante aga ngamobori inchenaye ngo gutangana kuirana cause that day nande nigata getenkoreki ngira ne mwaye nanda jigo kwamara nande ngira ne mwaye tindi ko ngaine Mario ni gama mabuki ngamobori gono tetengirane toro saranga kana chenga taba maybe ngoburukani hara achikokoreki achikongakana akangeke bungu kya mwaye ekemu getabuati kende gyose kanange ke bungu okeri nchenga genda mwane nabwate meeting ya alumni nkagenda meeting ya alumni ngamutegi nkuru meeting ya alumni nkwenda ndi mwawo neraga ntebe na nchina akorere kina chire nyamataro kamubori nyamataro ni kiyogo chikokora gante binyamataro ne biashara go chikokora ki ago chikugamba no muntu asago chakokora ki asago chakogenda ko komukorere kwiri timbe timube bari monte garata ngakore meeting ga diti plus ngairana ngagenda baka mwariziki ngaigora ngasibye bito saa 6 taracha yabutuko kiate kambo anga kire simi amanya kombori na naki Marioni ngakia macha gwiteka mwawo yakoze karone esibeti shawe amacha gakatika kana macha katika tinje tiko nyora ndimi etap
bona machari akanya guiteka bona aitire ase balcony kiateka gako ngakire simi sasta ngamotebi na ki tingi yange ntauni ndi na kiagantebi aya inchu amachokorera mwa witeka kuru nkaira na ngamotext ngamotebi egento nkere kiakore kiambere before that before motebi ngankwira nandi kuchinyomba agantebi no ale legend ngende baka legend ngaenda baka legend ngamwakira chisimi atari kubuguri kerata abo gori chisimi echi ncenga ngamo agosoime ngatebana kibono otango ino muntu ntamanyeti tigansoime morigi gosenga monyorana ngasoime ngamorigi timo nyoreti haya ncenga rine pikipiki mwariziki kinakore gusibye bintu kile gento bona sinaikira na sama achi kiateka ngabwata ngakoraki ngamwakire simi obutuko obu saa sita tabo gori chisimi nkaenda mwane ngamutumire message online nchabano kinde mwane ngo nyagomopo amachi na mangare na rusirie carpet esimi ngatigete bedroom nganyoro ndigiri toka chat WhatsApp pasta go kutaka message ngo gutumira ondo bwensi onataka ngo mutumira ngo screenshot eri baba kurere asa ninchi gotaka onto mere message echo ase namba ngo chiba kwa akora to eres bono kurwabu chitariki 30 bono, that is on a Monday. Ngakirwe simi ngatebi kugenda ureka. Ngagenda nka chirangi nari kugura tuchiko gwake nyumba. Omuro mtaka mbange gasi akakura. Chinganda gari kwa afande Moses Maro Paints ngagura chirangi ngagenda ngamurikire message ngamutebi na akorereki na chirenga akambori gokoraki. Ngamutebi nyumba tware korosi nini mbono to gwaka chirangi ngamutumira receipt. Agantebi sawa bono ngiyo koirana ngamutebi riori mambi ndairane lakini nainde tarikia ya mono yego koraki no ekonyoranga haya mambi yaina matanga arenge kugenda karagenda matanga tarambori nje mangana yesi mitara kora kiende gionsi karagenda matanga ritukiria manya kombori kayore ngamutebi ni nkande akambori bori ngamutebi ni nkande chinsa charenga around saa 3 iga ninkande toigo tino na bana bago chesa agantebi mbona sikuamini ngamutebi tigango tumere bicha WhatsApp ngamutumere bicha WhatsApp kana mutumere bicha WhatsApp akangakira agantebi na amini ngamanya kumuirorera na ende statement yana ngamutebi na ki oinyore ogore ebintu fulani mwaho gakine nchafu mimi nimeamua nje na amwire na bongo gokorera obusafi haya agante sawa uigure marogo bega ikachinsa igasa 10 ara matanga saa 10 saa 11 amanya ko ndikere message ulienda kunichiti wapi wewe ngamutebiga kijaya nje ninkande bado tinda ruororo na inde ne chifundi aga video call akanyora nongara stage ko igaso motore kotera arenge takwane tikende na nje tinkwane tikende video yega kaira like 2 minutes ekaira korwa bona chitariki chikoro kungana chitati fast naliacha ageti ku behave in a way akongaziranga nyesimi nini ndatere simi ngamutebe simi onye na rota getenchengo correctrande under the condition that we did what to agree it atariki ya mega ika kandikira na ki corrector ya mayaika akandikira happy new year toto ne emoji ya love akamenya komboli uko wapi nikupeleke out babe ikutoke jenga mtebi mueshi ametupeleka out akamboli wapi Kisumu ayango kwana import evidence akante ndio ko irana ngamatebi timanyerera tiara lakini chinsango irana ngogotebindi tukaira na photocopy kana toira na photocopy ngamulikire message ngamutemba no twakaraki mbono toiranire haya korwa bono gontishira live agontishira nga na muibere sim atagete muiranirie simi ekiagera nje ninkoreteki ninde engaged ne side ya kurunka like tingi yo town pano eke chitariki sato abate ara achakondi ditukelio akera mumuro mtarenge kusini go twachite nere na Nairobi nale aigetana chibicha ibere mambia yaga ntebi na naki na boko ire simi ye meanwhile unya gotume kantara akoraki ntara gwakana ngagenda ne simi kera na agenda simi mambia yaga ntebi na naki na boko ire simi ye meanwhile unya gotume kantara akoraki ntara gwakana ngagenda ne simi kera na agenda simi mambia yaga ntebi na naki Donatella continue downloading and Sagasari. Donatella wacha kuni text.
Mwacha kwenye text. Sike, sijakuuliza na sikuulizi, toka inbox ya. Ntu akoreta mapenzi. Ama pensi chira undire ngamu akoreta mapenzi. Na teba sigari waliba parengi korani kabatengi gore ntate korali busria. Kagenda I confirmed she's not in the cell. Wono ka chago diri no mo CS. Bwana totebi nyoko na bana kitogo kwa saibo. Ago chakundi na Maria, bo tuko mwane, Maria na maitasi. Semenyete. Maria bagacha. Akanga kiresimi nkabuata. Kana bwate simi Maria kantebe nga yore twachire mwawo kuragira dina. Nkamoboli. Ngakimogocha mwane kuragira dina. Mutantebe ti ngore nera agantebe itore nango etore na riziki nkamoboli riziki. In my mind nchenga teba maybe riziki buna riryanya kontishira kurumoga soba kwa na nire namba ya nabantu bagontebi nga nchino moyibingira niye simi nini na kigo sachi korige di Maria acha ko moro ki mwana asame tenchikiara nanya ko mretara mwana. Haya nchenga tebi Maria tinkora tiki Maria gakiti tingiyo. Riziki akanga kiresimi nchenga bogori simi ngamtebi gakina ko tebe tingiyo. Bakana bakabori kyateka nchenga kira bakyateka simi barororo. Kyateka gantebi nchena batebi gakitoyo ne bakoraki bamereri ayu akaera. Nga gechigu asa human being na boko gechigu. Ekeracha geto kwena na bono chinamba chiane ago circulate na kina yibire nchino mwibi ongeire nimbwate chi message icho chiaba subati bantu mirete. Eke chitariki 7 bono chia January o momuroko ku Frank anga kiresimi antebina na kina atagete catering services nchiko moba kiagere kerona igorete hotel ni gona yebegete na catering services ni hustle from there. Bone Karana kwa na no mungwano yo takete mokarere nini catering services ngamata vinchitindi njo kusi I'm on my way coming to Kisi tiganko refer ko chiase finance agantebe finance nera ba kwandire nera bono atagete go compare nanda ko all members just a minute ingoti go sabaiga buna go toga nderete kineke brother Bernard Riziki enambene ya WhatsApp ntomere CCTV footages chidio bwata samangana ayu as a evidence of favoring your case. We need to see the evidence from your side. Tomagabu toligereri footage CCTV camera yobwata tonyeligereri naye baba buno kunya gukwa na ekesi egekiao enambe une yane ya WhatsApp ntomerengo ebinte ebichi messages yo ngora na Riziki buna kunya gutoma. Keep on with your statement. Thank you. Bono karantebi ngamatebi gore ya finance agantebi gate to compare nanda contrast services chiane ne chiori ta konya tingo nyara ko murifa na nchena ata maybe na bonda mo ata to ko compare ngamate maybe kinda iketa oni by 5 ama 6 na bongo koligi Oma muro ya kanga kiresimi saa 11 karanga kiresimi ngamotebi nyombande na ikire ne sibiri agantebi bono ni nchu Dallas nchetina kora kende innocently nkaimoka nkabine pikipiki ngaimoka kagenda Dallas nkanyora abantu barororo bare maticha finance nabangwana babere tamaite akeigo la magacha babo chambe abuna abantu umanyite kitogenda to gukwana omungwano uri by the thing core tinonye 20 minutes Dallas nande tingo de anything Dallas nande tindi ati kende yons Dallas bunago tabanga tiko bukimemesa obokora no bobe Riziki kudanganya ni mbaya sikukula kitu yoyote Dallas akanga kiresimi agantebinga inde mwalimu hotel nora ache in 10 minutes time tokore nimbo ati message cy'umungwane ejo tinda delete ngamotebile mikam nkatebi finance konya finance ongere fa ekwerende yaye nche tinda arosi pronchua yane na ande tinda beka maguri yakire yento ngamotebi nkonye eyao nchengende ngediti nabotora konya ne in case gago koira ebiasara na inche nabango koraki naboko ndangiringo bwatesi in case nincha koira nabango koraki
nabongo cha nkubwa ngo nabongo kura ngeri ombwatisi haya ngasoka nchabukingo soka tindo chirisiki gagoswa kumbe riziki ga stima to simo maite darasi ekara kwa rule hall ogosoka siko balcony nebwate ko chirogoro na inde nebwate ko chimata bono ntutu arenge katikati kogo chaiga na bokondo na direct nchago cha kondiki na Maria bo tuko mwane Maria na maitasi semenyete Maria bagacha akanga kiresimi nkabwata kana nabwate simi Maria kan nimalize kuongea nawa ninakuja pasigari barimba kwa tikende pakatende na insegari ya Dallas alias parking nchenga kora kokwana na president Mukaya ngatirimbuka pakankwani pakantebina na pakambori noma to mongwana yo gotirimbuka gocha bono yuriziki ore gotirimbuka ngabatebieni momanyete how do you know him ngabate he's my boyfriend ikina kinabatebeti pakantebina na ki amekuja na bagosare ire no bwate simi ayo atikwa muiberete nkabatebi tinyi beti simi onye muko ngalao nabongo gotebi nabongo koraki nabongo kubaeresa bagantebi tori kwaeresa ruga togende police station ncheti ngangeti bagakoraki bakambeke gari ya riziki tukagenda police station kara tuike police station ngabe kurende ngeresa ninki abasibati bari bare on my neck unankorteki unangibetesi like bakangire emberu yenye sijawahi ona kwa maisha yangu paka minyoki ngaikaranza gari ngabatabi gakinche tinkore tikitingi betesi na ndonye gatakete simi yae inche na bonko mwa out of goodwill one erio riziki noare na orange iri Evans yaga koraki Evans yaga acha riziki akachaka kondamo ukurama getoko sana by the way yenye sijahili mpaka sai kira chaka kondama ngamobori gara tigango riziki wa forward ri CCTV footage ya Sebon wa ni story wana ekeragen achaka konda magonte inga nkwera yani agante yamangana mange sana ngabono goseninki ngesenje mumuromi no goseninki yani ebinte binge akabeka mumuromi inte story etale ngororo inchetima nyeti musubati omwabo nonya noyo mutima iti nonya mama omwabo inko barora ekero bachire kanisa imodrageti neneti ngamotebi bono because I am a human being I have got feeling nonya na ibunore iga omonta go uchanana na ndachake kukurama you can feel bad ngamotebi bono sengencho kwanda ta police station imbwatu tigambwatu konyora na kiresimi eretu ngamotebibono tobose koreta simi yu aibono tiga ngamotebibono mbwate abasigari bari bakabwata bagatebana naki tuende tukwandikishe tokorikere report yao obwatu obereye nchenga nkaimo kanga ngeira sabantu bakubwatu ngabatiga baro obisi abane siagante Mario nitiga mangana mange aye kwanira riziki nabanje ni momanya ine mukora mangana yu ngamotebi ngwarara na tema kumukwanira bwangire nchebono tigandare karana nabe kumari ngakera mu muromi ntesimi like lazima nonya naye nakuwakira abantu base no batebena nakina koreki na bwatru n'ibintu na bwatru ne ABCD no bwate evidence ni mbwate evidence aya mu muromi ntagante bitiganga kire riziki ekero bagamba na riziki sounded kinda atagati kumurama mu muromi ntaka agakoreki aka nimaliza kabwata agache simi police station nchibona ngete ngubwatunde ndareme era ke sim police station OCS yagacha chitima etyo OCS nonye no igo suno mugeni orenge OCS yakaracha agatebana ki gesingere gyachirega nini no bwate madam Jackie agatebana ki ni mbwate ekesi ekyo akamatebana ni nchugo chobisi ngagenda obisi ngayabekero cash bail ngasoka amangana yoga tebanga ngabwatu ngarara ime ngari chingenda nini ri abusu nini nchetimbwatiri to be honest heaven be my sake ngagenda nyoma karana rikiro kashibere yarenge tare 17 madam wagateba agocha kugenda school yana bwat abana agochikuira back to school agochakuira na tare 14 kashibere yane kari kungira ne police station light 14 nchakuri statement yo ibona ngaira na police ngekoba ngagenda kinde police ngo ngasene gukoraki kwena ne report umusigari yarunyanchwa agacha kaburi nayo kuri ku madam Jackie akateba ye kora inchibono turakwana naye
madam agasoka isiko agantiga police station akera soka isiko bakagamba nori agancha gantebi manyana ndi risiki ochire kokoraki kogoswera Nyancho police station nande tugwate kesiga nakibono nko handle kesi agantebi bono ntagatori ke historians pibuna pakari tochakera bono rituke tumeranete on 28 gocha mwe bake evidence buna togambita sesimi buna togambite na WhatsApp na esimi ntaipuki njengalika kerege nto buna tochiete ke umbunini kakora karana kora akarangiri risiki nera agacha akabeke statement yaye agacha agakana agateba tamanyiti kono gano nteto montegerere risiki agateba tamanyiti agateba nga inabwateti abantu bachiete mwaye nkaswa mwaye nkaibesimi kurwabe korona ibesimi omusani one ngire tororo yo manyete nera tumegeta gokoraki gontresi amanye mwane ngai of which nera korete achita kariya kamoreta okurukumaria agakana tamanyiti njeninde batini mo manyete ni ngorgere tipo ke message online buna to chat tinini buna to kwanete madam na roche kiregento agante bi print ye manganayo oretega nka print nkaira kisi Central Police Station kisi akarangeri risiki akarike statement madam wakanga kirisi akamboli nore ne ken statement kwarika na yeken ngamotebi madam ninki wa doubt eyere sakumi agante bia yatari na doubt ekiagara risiki orurega in like 5 minutes ago lakini statement ya nana teri kwambatana ne yaho inki gako garo mungwano yo ale sobita naye njengamotebi madam alo ekesi ekikoreki muke handle agante bonega ntongo kora inkurangiri Evans akarangiri Evans yagacha akaboli wa maswali akaboli no manya teriziki na Marioni usemba manya ina akabatebya abo kwanza nande baraba sani statement yeri kirede no okogenda kisi Central Police Station o statement ye yonspi akamenya kubori ayo nora we yanga riziki na yeta Marioni esi agateba esi miriziki yago ndai honestly speaking for heaven's sake nchatari erombwate marara statement ya different agoteba inche muiberete Samsung S24 Ultra esimyangete pasta Montegerere de no Montegerere abantu murega Afrika Montegerere igere Note 20 Ultra 5G Pone karari kerangete ne Samsung S24 akondai na inche na alikire Samsung yangete ne Note 20 Ultra 5G nkabeka baka email ekesi ekekakoraki kekabwati ngora bakanyora part of the statement even say na netenga ntomanya ine na riziki baka buna tochieta mbaka akabaro kichibicha buna to achiete keumbu baka akateba na kisawa na arorire era agokana tamanyiti riziki gagokana tamanyiti pi bano kerakana ekesi kerina ande nkarikeru ngayanga tebigo oche bano Friday ngokenda tori court nani agakiresi mi riziki togende bono court ekogende togende tuchikukwanire kesi ekyo ekero kesi kyagenda court riziki tachiti munyore nje ninchiete court mbaka no musigari ulio answera to bwate kesi kyane na lawyer wangu alikuwa hapo baka kare kesi kyikaga ali court kikaba declined inki kyaba declined esimio yago ndai derisimira ne yundi getingari nande na irete madam akayerigereri ekesi kerige kakabaraki kekaba declined esengencho riziki na tebete ntumanya ini ne a witness ya tebire ntokoreteki ntumanya ini inkaira ni wobisi inkaira ni wa association agante biware na free woman bakangira neri e cash bill yane ya cash ya 5,000 tinga ati madam wonde wens no nyene shiringi tinga ati OCS no nyene shiringi elo ya narenge na ero no arenge mbaka the last minute toga soka igo asinari twarenge kogenda amatanga tinchiti kogenda matanga ayo korwabu inje ntwana kugamba na riziki kende ntwana kokwana kende yonse nje nabongo tara inanya kuebisa the whole of February na bwate bintongo shugurikera Nairobi inka hand over ibiasara byane ko cyaso umuntu munga oyorera rafiki yane tingone ti hotel yane bunagoteba
Igago teba ng'ang'anye tubuone asename nyete nyanjo. Tinanya kung'anya. I've stayed here. Okay, my sister. Kabwata agaki. Toto erese kai risiki atumete sungu gas sungu buna moitire. Thank you. Vana toro chi yunjanyo ariarire February ntwana gukwana machi ya soire. Ntwana gukwana. Kanisa na harule kanisa Jumamosi. Chitima itininki kagenda rero. Ngaline tikipiki bara. Yes, yunero maelezo part 1. Part 2 ngochere hasi kagetariegeke. We said we listen but we don't charge. We listen but we don't charge. But anyway, abana bantu we kanisa nande involve some gospel singers like Riziki no moteli we kanisa omo wana bwesidie na Farkei na abete dragged in this story kanye kokonyetera buya nere n'umuntu watera matera yuko bakomonene matera yuko enda iguru muswati oyo okorokwa nere Marion no muntu tomayete nga okinerete ase egwe kanisa yege Kristo ya SDA na inde no materi we kwaya bintu bitatu ase kulingana na part 1 na maelezo korwa ase Marion. Remember ntoranyora maelezo from the Riziki side elinde tonyare koba tokuna cheki neke burungi, lakini ebintu mbiro tokomochi koleta ase story ase balitwanye bwatiri buya korubuna ba omuswati oyo buna kwaeleza buna bamanye venye walijuana na Riziki buna bagwakira n'esimi buna komutarere nyumba yae buna bakorara ati baukwanira ase riguri liukorara yani liukomorina rende buna baukwana at 40,000 for 4 rounds chiribu emerongo ene ase round inye kumaanisha round emo 10,000. My friend abanande nande ngwinyuri n'abantu Kristo bakinita bo Kristo abande babona bateri bachire nguma ase amatera yo kumubakanya sae, lakini tuwategerere story emo ndora hategerera the other side of the story, but we can just from here, although we can extract some points from this story, part 1 of the story elinde nyuma tutara tegerera part 2. Number 1, whether the story is true or not, whether it's fabricated, whether it is scripted, enoko oko komanyinga obo maraya mbura, there is something, there is prostitution, there is somebody who is using somebody, yani obo nyakamburima, obo nyakamboro, it is involving obo nyakagete obo bintu yani butari obo Kristo yani ekerogo ntenga mukaigwana. That means the lady already admit that he has that prostitution mind, even if the actual act ngia korekanete na bwato obo ebirenkere bibunya kai meye bongo bwae. That means lakini the story of 40,000 is not adding up, but then to what this story tonye manye ngai ikirete the story ya and Farkei no moteri ogotera matera rinde amahaya yo bukristo nere nabete drugged buna as somebody who is using this lady to bring down Riziki na hande story na china chie kwenye bwati muntu nako kunga muri ke muntu
no muntu uri disabled ama ako enabled differently nere uchire whatever nga ama ene riziki na korete ki nabugate tabiyu no lenje na ntagete bono rende nkakora ki nkanga no kindo muremavu na ntagete na kuna madai pia oyo riziki whatever nga inse generator go se transformer teliko nyara buya transformer ne kubete stelgete korengana no bare mabwae transformer ya jete kalima bigono muntu utali kwe nyara insali bono tomaite story gayero chigete gayero chigochi na anto inyorenga entonke tokuruka kick abantu mono bwangoiga abantu batumiriye ntukiruka kick. People can do anything, yani kerike ko bakora nga baende viral. So I don't know abantu bako form a story, bako script a story, bako chamo bamanyaine, bako script a story elinde batoretere into tonya ko ba discuss. As we discuss them, the views zinaenda juu and the revenues zinaenda juu na the popularity and the fame inazidi kuenea. I don't know, we are living in a time where somebody can do anything as long as ana trend, whether negatively ama positively, as long as itamletea views kwa meza, na views ndio chakula, na views nalio nero mukati. Iko ntuma etio boene buya, lakini tetuwa story iko kakitako bunango koletera part 2 elinde tonya kolera nga ye story ye roche. Iko subscribe so anza ya se comment section elike birenge byao na andonya ko like video na andonya ko va kokonyesha ainyora yonsi mbosa toliwa kana kende. Iko jiunge sasa na tokolete part 2 pia bono.